seorang, kalau aku ditanya, apa tantangan, kalau aku kalian tanya apa tantangan terbesar, Masya Allah, ini juga tantangan. Sound effect. Padahal aku buat kontennya udah habis zuhur loh, karena tadi pagi aku nggak ngambil video, nggak buat konten, takut kayak gini nih ada suara ayam. Rupanya ayamnya pindah jadwal pokok